khathi namuhla yawatsha khathi uwatsha izolo uwatshe namuhla khathi siwatshe every day madla mamkazi hawu nkosi yami khona mina le mpahla phela mina lami ngiwatshile manje mina ngiyachanga hayi into ndatopedza kuwatsha ndatoya izimanzi ayi ngicela ukhiphe bandla lami mfuna uchaphela ndithi sei khipha mina ngichaye zami antoni uwatshile izolo namuhla yimi lami ngicela ukhiphe ngichaye zami and khona apha izigqoko zami kuhlangene lama-inform e-church mina ngiyagqokani e-church hayi ngicela ukhiphe ngichaye ora ndodzisa kupi ora uyabeka edithini ngichaye then uzazibisele ezami zingawo uzazibisele ezami zingawo manje mina ngiyenzela munombomirawo kambe ngafaka iwaya le ukuthi ngichaye impahla ngithwale nzima futhi kwandini ndakugarawo panapa maka ndiri kuroja pamba penyu zvi ndoyanikawo pawaya yamhosva here ndoita ndoyanika kupi ore ndonokumbira kune do hayi nkonya nami ngicele kahle ngithi mina ngicela ukhiphe ufeke edithini ngichaye zami kuhlangene lama-inform kuthiwa mina ngichaye ngilendlu ngile waya kodwa ngisela ndawo yokuchaya ini ndiyanike kupi mina ngile waya iwaya ngeyami phela sengiswela indawo yokuchaya pamba penyu zve ndoyanikawo pawaya mondipo hayi ngicela ukhiphe mina ngifuna ukuchaya phela kumbe ngizakhipha mina kuthola kugcwele phasi lo muna undijairira manje asi ndakati muremura asi murume wenyu nini mana undijairira manje next iko zvinezvi mukangodzibata mbizida kubhogomara okunye khona ukuthi ambuluze zazithola ziphansi ngoba mina ngifuna ukuthwala nzima ewayeni yami yakuthola kuphansi konke ndona ndakanyarira mafunga ndakapuza sungibusa endlini yami sungibusa suwatsha everyday uchaye washing line yami uthi mina ngichaye ngaphi mina usugcwalisa amadenti akho la yakuthola kuphansi lokho